Bonjour bei Miersch TV. Viru kuerzem hunn erëm queesch duerch d'Land d'Buerge gebrannt. Um éischte Weekend nom Fuesweekend soll mat dësem ale Brauch jo de Wanter verdriwwe ginn. Abee dëst Joer huet et op Buergsonndeg awer nach net grad no Fréijoer ausgesinn, Reen a Wand hunn dominéiert. Selbstverständlech hunn awer och e puer Veräiner aus der Mierscher Gemeng hir Buerg gebrannt a Miersch TV wäert iech an Zukunft all Joer op eng aner Plaz mathuelen. Dëst Joer hu mer eis fir d'Buerg vun de Mierscher Pompjeeën decidéiert. Buergsonndeg owes, D'Pompjeeë vu Miersch hunn mol eng Kéier Feier geluecht amplaz et ze läschen. Dat awer natierlech ganz legal a virun allem gëtt och grousse Wäert op d'Sécherheet geluecht. Op ville Plazen am Land war d'Buergbrennen dëst Joer wéinst dem Stuerm ofgesot. D'Mierscher Pompjeeën hunn hir zwar gebrannt, mee se aus Sécherheetsgrënn awer net ganz opgeriicht. Miersch TV huet sech mol dofir interesséiert, wéi vill Aarbecht et ass, ier d'Kräiz dann a Brand gestach gëtt. An dofir maache mer d'Buerg mol nach eng Kéier aus a ginn eng Woch zréck. Samschdeg, zweete Mäerz nomëttes um zwou Auer. Eng 20 Mann a Fra a Jugendlecher a Kanner fueren an de Reckener Bësch. De Mëtte musse mer Reiser sammelen, dat heescht déi Buerg, dee groussen Bamstamm dee mer hunn, deen eng Dose Meter héich ass, dee gëtt mat Reiser emwéckelt. Dat heescht déi Reiser, Déi gi lo hei zu Gaarwe gebonnen an déi Gaarwen, déi ginn dann all ronderëm de Stamm mat Drot fixéiert den nächste Sonnden. Dono kënnt dann nach eng Couche Stréi drop an wéi gesot dat heien, haut si mer de ganze Mëtten hei fir Dännereiser ze sammelen. Mir wäerten ongeféier zwee Traktersunhängeren hei zesumme sammelen, fir datt et e bëssen eng anstänneg Buerg gëtt. Mir probéieren zënter iwwer 30 Joer alles propper Material ze brennen. Och aus Respekt, well de Bauer déi Wiss och nach wëll profitéieren, gi keng Materialie verbrannt, déi eventuell dem Véi kënne schueden. Mee passt op, datt mer keng Neel mat dran hunn. Dofir, mir kréien ëmmer Offere vun de Leit, déi wëllen eis onbedéngt Paletten oder al Miwwele gi fir ze verbrennen. An do musse mer da leider Nee soen, well mir wëllen net herno eng Wiss voller Neel leien hunn an da kënne Béischten dowéinst erstierwen. Eng Woch méi spéit dann. Wéi iwwerall soll d'Buergbrenne jo och eppes an d'Keess vum Veräin bréngen an dofir ginn d'Pompjeeën den Dag virum Fest Schellen drécken. D'Mierscher Pompjeeën asbl déi ginn haut op Buergsamschdeg duerch Miersch ophiewen. Mir hunn eis do opgedeelt an 12 Ekippen. Dovu sinn zwou Ekippen déi an d'Residence ginn an 10 Ekippen déi am Fong duerch ganz Miersch ginn an duerch ganz Recken. Haut de Moie versiche mer elo den Deel, gréissten Deel vun Miersch ze maachen an de Mëtteg versiche mer dann de Rescht ze hunn. Normalerweis misste mer géint 5 Auer fäerdeg sinn an dann ass den Tour vum Ophiewen ofgeschloss géint 5 Auer. Also mir ginn och begleet vun eisem Trakter op deem de Marcel fiert. De Marcel ass och ee vun eisen aktive Pompjeeën an da si verschidde Weeër, déi sinn dann net esou laang fir verschidden Ekippen. A fir Merci ze soen fir déi vill Don'en vun de Mierscher Leit, gëtt et da Sonndes gratis Ierzebulli. Dee gëtt dann och schonn Samschdes preparéiert an ass excellent, mee d'Rezept, dat gëtt net verroden. Sonndes owes gëtt jo d'Buerg gebrannt, mee den Dag an d'Aarbecht vun de Pompjeeën fänkt awer scho moies fréi un, wëll nach ass d'Kräiz net fäerdeg. D'Dännereiser, déi eng Woch virdrun am Bësch gesammelt goufen, a Stréi gi ronderëm gebonnen. Am Nomëtteg gëtt d'Kräiz dann normalerweis eropgezunn. Wéinst dem Wieder gouf laang gewaart an dunn hunn d'Pompjeeën d'Decisioun geholl, d'Buerg net eropzezéien. Et deet eis leed, wierklech, datt mer dëst Joer d'Buerg mussen am Leien verbrennen. Et ass fir d'éischt an deene leschte 40 Joer, wou dat geschitt ass, wou d'Mierscher Pompjeeën dat Buergbrenne maachen. Mee d'Sécherheet vun eise Leit ass einfach prioritär, wou mer da musse soen, mir zéien eis Buerg nach mat Muskelkraaft op, mat engem Tirfor an alles. An d'Gefor, wierklech Gefor war do, wat een oder aner hätt kënnte verletzt ginn. Dofir verbrenne mer se dëst Joer am Leien. Mee trotzdeem, eis Jugendbuerg, déi ass méi kleng, déi hu mer opgeriicht an den Owend wäerten déi zwou Buerge brennen. An da si mer endlech souwäit, Um Punkt 8 Auer brennt d'Buerg vun de Mierscher Pompjeeën, fir d'éischt déi kleng am Stoen an duerno déi grouss am Leien. Trotz dem schlechte Wieder also e gelongent Fest an den Ierzebulli, dee schmaacht souwisou bei all Wieder. An Fotoen respektiv Videoen vun deenen anere Buergen aus der Mierscher Gemeng Déi fannt der um Facebook-Site vun Miersch TV. Déi Biller si gemaach ginn vum Henri Krier, dee jo ëmmer fir déi Mierscher Gemeng mam Fotoapparat ënnerwee ass. E grousse Merci dofir un dech Heng. Et muss net ëmmer nei sinn, heiansdo kann een och aus zweeter Hand eng ganz gutt Affär maachen. Zanter 13 Joer schonn organiséieren d'Jeunes Mamans vu Miersch e Second-Hand-Maart, an dat direkt zweemol am Joer, dräi Deeg am Oktober an dräi Deeg am Mäerz. Viru kuerzem war et erëm esouwäit an déi 26. Editioun vum Second Hand Maart zu Biereng war dann och erëm en ganz groussen Erfolleg. Kee Wonner, wëll et war fir jiddwereen eppes dobäi. Fir Kanner, fir Erwuessener, fir Dammen, fir Hären, all Gréissten, all Faarwen, all Moud, kleng Präisser. De Choix ass enorm an onméiglech ze schätzen, wéi vill Honnerten, jo Dausende Kleeder hei zesummekommen. Mir verkafen hei Kleeder, déi mir vun anere Leit gratis zur Verfügung gestallt kréien an déi mir dann eben dee Moment triéieren, kucken, nokucken, zeechnen an da verkafe mir déi da fir de gudden Zweck. Mir hätte gäre schéi Kleeder, mir hätte gäre propper Kleeder an ouni Lächer an esou weider. Dat heescht, dofir kontrolléiere mir och alles virdrun. An am léifsten bësselche flott Saachen. An neierdéngs gëtt jo och ganz gären de Vintage gedro. Also si mer och frou, wa mer schéi Vintage-Kleeder kréie fir eis Jugend an all déi Leit, déi gäre Vintage droen. Second Hand, dat heescht natierlech méi bëlleg wéi nei. An hei zu Biereng bei de Jeunes Mamans heescht dat vill méi bëlleg. Mir hunn do ganz am Ufank is eng kleng Richtlinn geluet. Mir wollten ëmmer gäre ganz sozial Präisser hunn. Dat heescht, mir hunn ganz Lëschte gemaach, wou mir soen, Dammen-T-Shirte kaschten tëschent 3 a 5, wann et ganz gutt Marke sënn an eben alles. Mir hunn eis alles virdru fixéiert an esou, dass och jiddwereen, deen is hëllefe kënnt zeechnen, op deene Lëschte kann nokontrolléieren, ass et eng Mark, ass et keng Mark. An dass mer ëmmer e bëssen ongeféier an der selwechter Richtlinn sënn, wa mer präissen. Mir kréien alles fir näischt a mir ginn dat dann och virun un aner Organisatiounen. An elo zum Beispill hu mer virun zwou, dräi Wochen hu mer déi letzt Scheckiwwerreechung vum Oktober gehat, do hu mer 20.000 Euro konnte spenden u fënnef verschidden Organisatiounen, déi aktiv hei am Land sënn an eben och aktiv am Ausland. Mir sichen ëmmer zwou verschidden, also e puer verschidden Organisatiounen eraus, déi dann hei am Land sënn an eben och am Ausland. Déi ganz Hal war voll mat Second-Hand-Kleeder. An engem klenge Raum niewendrun gouf et awer och nei Wuer. Jo, mir hunn nach e ganz klenge Buttik mat neie Schong. Déi hu mer d'letzten Oktober hu mer do ee Schongbuttik, deen zougemaach huet. Déi hunn eis hir Schong alleguerten, hire Stock do geschenkt. An elo hate mer am Oktober eben d'Wanterkollektioun verkaaft a lo am Mäerz hu mer elo d'Summer an d'Fréijarskollektioun verkaaft. An natierlech ass och doduercher, wou eise Boni dann och bësse méi an d'Lut gaangen ass, well mer do bësse méi héich Präisser dann dee Moment froen. Mir verkafen awer och Bicher, virun allem och Kannerbicher a Romaner an eben och Spillsaachen hu mer ganz vill a Kanneraccessoiren wéi Kutschen an all déi Saachen, déi ee fir Babye brauch. Second Hand ass och hautdesdaags net méi just fir Leit geduecht, déi net esou vill Suen hunn. Op Biereng kommen op jidde Fall ëmmer Leit vun alle soziale Schichten. Jiddweree profitéiert elo scho vum Second-Hand-Verkaf, well et jo eng gutt Saach ass, dass d'Weiderverwäertung, dass d'Kleeder si scho mol gewäsch, all déi gëfteg Stoffer si fort dran. Also et ass op alle Fall ganz sécher eng ganz gutt Saach. Mir ginn och no éisem Second Hand, wa mer net alles verkaaft hunn, mir kënnen jo déi Risenhal nei net ganz verkafen a mir hu just ee klenge Raum, do pake mer just déi Saachen an, déi mer wierklech deen nächste Second Hand erëm wëlle verkafen an all déi aner Saache gi mer un aner Organisatiounen hei am Land wech, u Kleederkëschte, Caritas, Croix Rouge, eben wou mer Leit kennen. Mir kennen immens vill Organisatiounen an dann hu mer nach hei an do Organisatiounen, déi an d'Ausland fueren, wou mer wierklech déi Kleeder da viru spenden. Dat heescht, Et gëtt näischt wechgehäit, ausser Kleeder, déi wierklech futti sënn, déi mer virun an an déi geel Tute maachen, wéi jiddweree kennt. Nieft deenen 9 Leit aus dem Comité waren eng 50 Benevoller beim Second Hand vun de Jeunes Mamans am Asaz. A wéi bei all Manifestatioun däerf Iessen an Drénken natierlech net feelen. Dofir waren d'Memberen vun 5 mol Beringen zoustänneg. Alles an allem also en grousse Succès an am Oktober ass da schonn déi 27. Editioun vum Second Hand vun de Jeunes Mamans vu Miersch. A wann der iech déi Datume scho wëllt notéieren, den nächsten Second Hand ass vum zéngte bis den zwieleften Oktober a Kleeder fir an de Verkaf, déi kënnt der den drëssigste September an den éischten Oktober nomëttes am Parhaus zu Miersch ofginn. D'Jugendhaus vu Miersch, dat ass wéi den Numm et scho seet, eng Plaz wou déi Jonk sech kënne begéinen an do verschidden Aktivitéiten zesumme maachen. Ënnert anerem hu se do viru kuerzem Graffiti gemaach an dee koum lo fir de gudden Zweck ënnert den Hummer. 190 Euro fir d'éischt, 190 Euro fir d'zweet, kee Liebhaber méi do, 190 Euro d'drëtt. Adjugé. Mir sinn hei am Jugendhaus zu Miersch a mir hunn eng Stee wou mer Graffiti-Konschtwierker versteeën, wou eis Jugendlech gemaach hunn. Mir waren, mir haten zwee Deeg e Workshop wou en Artist komm ass aus Frankräich. Dat ass e Graffiti-Artist wou och zu Miersch am Tunnel de Graffiti mat gemaach huet an hien huet mat de Jugendlechen hu mer eben Al Saachen aus dem Sidec ware mer déi sichen an hunn dodrobber Graffiti gemaach. Sidd der de Fernseh, dee kënnt der umaachen, an wann der kee Fernseh wëllt kucken, dat ass och schéin dat do ze kucken, einfach ze meditéieren. A mir géifen einfach ufänke mat der Stee. Mir setzen d'Stee mol einfach un mat 100 Euro an da kucke mer, ween ass do Liebhaber. Wéi gëtt méi? 100 Euro. Also mir sinn halt bei de Sidec d'Saache siche gaang, da si mer erëmkomm, mir hu mat de Jugendleche gekuckt, wat se wëllen drop molen an dunn hu mer ugefaangen Skizzen drop ze molen an dunn mat dem Graffiti baussen drop gesprayt. Dat ass eppes wat d'Jugendlecher interesséiert an wou si och sech domadder identifizéieren, well et einfach Eppes ass, wat si och op der Strooss gesinn, wat si iwwerall gesinn. An si hunn, also si hate wierklech Spaass, well si hir eegen Iddien och konnten mat abréngen a se wossten, dass se dono och versteet ginn. Da fänke mer u mat 50 Euro un, 50 Euro, 50 Euro, 60 Euro, 70 Euro, 80 Euro, 90 Euro, 100, 100 Euro, 100 Euro, 100 Euro, 110 Euro. D'Jugendlecher kënne vun 11 bis 26 Joer kommen. Si mussen net hei aus der Gemeng sinn, also si kënne vun iwwerall kommen, si kënne mat hire Kolleege kommen. D'Jugendhaus selwer ass vun 11 bis 7 Auer op. Si kënnen hei iessen, si kënne sech selwer kachen, si kënne Billard spillen, Kicker spillen, um Computer sinn, Playstation matenee spillen oder un den Aktivitéiten deelhuelen. Sou, voilà! Villmols Merci alleguerten! Jo richteg, villmols Merci alleguerten, wëll fir déi 5 Konschtwierker sinn am ganzen 880 Euro erakomm an déi ginn um groussen Télévie-Dag de 27 Abrëll integral un Télévie gespent. A wéi gewinnt bleift eis um Enn nach just dës Rubrik. An deen Agenda ass ganz gutt gefëllt dës Kéier. Dir kënnt eis och Är Manifestatioun ganz gären era mailen. An dat huet dës Kéier ënnert anerem d'Jugend vu Biereng gemaach. Déi Manifestatioun ass allerdéngs scho muer. Mir si jo an der Emissioun vum 15 Mäerz. Also muer 16 Mäerz ass d'Hüttengaudi Après-Ski Party zu Biereng. Dat Ganzt ass Open Air an och am Festzelt. Um 7 Auer geet et scho lass an de Late Night Bus dee bréngt iech och sécher dohinner an och erëm heem. Ganz aner Musek kritt der dann de 24 Mäerz gebueden an dat direkt zweemol. Moies an der Kierch zu Miersch, do ass um hallwer 11 eng Gospel Spiritualmass mat der Chorale vu Lëntgen. Am Nomëtteg um 5 Auer invitéiert d'ASBL Rencontres Musicales de la Vallée de l'Alzette iech an d'Kierch op Miesdref. Hei kënnt der reservéieren um Telefon 20 30 10. 11 a weider Informatiounen fannt der op rmva.lu. Miersch TV wäert an der nächster Emissioun op dëse Concert an och op d'RMVA méi am Detail agoen. Samschdes den 30 Mäerz vun 3 bis 7 Auer ass d'Europafest an der Salle Nic Welter zu Miersch. Dëst Fest gëtt vun der Integratiounskommissioun vu Miersch, Luerenzweiler a Lëntgen organiséiert. Do kënnt der ënnert anerem mat Kandidate fir d'Europawale schwätzen, also um Europafest den 30. Mäerz. Schrëtt fir Schrëtt zesummen heescht et dënschdes den zweeten Abrëll um Krounebierg. D'Schüler an d'Enseignanten vun de Cyclen 2 bis 4 lafe vun hallwer 9 bis hallwer 12 fir den Télévie, dat an der Hal vun der Schoul Cécile Ries. A bei guddem Wieder geet de Parcours och eraus. U sech ass dësen Agenda fir d'Veräiner aus der Mierscher Gemeng reservéiert. Mir maachen dann awer eng Ausnam, wëll d'Sue vun dëser Manifestatioun integral un den Télévie Zenter Miersch ginn. Et ass och e ganz speziellt sportlecht Evenement, an zwar e Vëlkerballturnéier, wou ënnert anerem Promien ofgeschoss ginn. Dat ass den sechsten Abrëll zu Biissen an do kënnt der Är Ekipp lo nach umellen ënner friendsforevents Punkt net. A fir Iech waarem ze maachen fir de Sport nomëttes an an engems eppes fir eis Natur, kënnt der moies nach op d'Naturbotz goen. Do gëtt den Syndicat d'Initiative Iech Rendez-vous um 9 Auer op der Maartplaz zu Miersch a géint Mëtteg gëtt et dann och fir all déi, déi hëllefen eng Stäerkung um Camping Krounebierg. Dat ass also den 6 Abrëll, mee Dir sollt Iech awer umelde bis den 28 Mäerz am beschten, an zwar um 6 91 460 037 oder per Mail op hschulle@pt.lu. Dat war et dann fir eisen Agenda vun haut. Dir kënnt eis Är Saachen wéi gesot ganz gären era mailen a mir huelen se dann op dëser Plaz mat. Domadder si mer dann och um Enn vun eiser Emissioun vun haut. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.